By Norok News Media Rokno, Dini onong is a question of an answer. Norok Singas Hetang of Sananino Nanka. Dini ang Dini Salsaya, Kabak Dugma Salni Sekang Simino, Tipramotano, Japru Chenka, Jung Bubagra by Congress Nisimino Bubagra by Lepitomani, Aboni Porevo, Dihazar Ataro, Jung Solo Paltani, Exomos and BJP Tonka, like Siniozoge, Unco Atlas Coronsarani, MDC Botongo, Electro Samutang like money. Kaya abon yagulo sung tipramothano songsaka tipramotha songsawi phaimani yagulo hadului bodului sawi khlaino phaika tini kabang ma boror ano comment khayo text khlailayo kebo ba whatsapp text khlayo kebo ba facebook text khlailayo ang nai tong boni comment rok o tini ngakai nang engko BJP party bo rangmani jathang ama herok sini bo kabang ma tongbo angka actually ang sarai kok sabo poriskar kok no sabo rangman ni jathang ngakai tini o BJP party ni hoite no ang tabuk saya pano ani je logio tongnai ani tipramothani kwbangma MDC rok kwbangma MLA rok saimano je Bidhan Sabha ni sigang ano o party ni bisingtino national level ni leader rok no ano 50 lakh rang rinani gosika non o party ni yakari phedi ang apru khaiya tangi himale ang sarai bi tongnani musungo kaham bai tongnani musungo tipramotha khlaika tipramotha ani samung che nang sak joroti ang khlaika borok zonal chairman dikha tongkha sarapsa abon pore gabangma chokranto cholikha nang zonal chairman yakagra dingka yakari borikha tongui tongkha tongmani yagulo tabuk ang nai nikha je tini actually ango BJP party phaimani obang phaide musungui phaimani om haiklaya borok sa ano norok nung thasi thangsi dini dagari ma haiklayo akopno te buskang salang serai klaya nang angkai borok bai ang Jepuru kisa Jepuru nanya di rasniti o jaga ngi tongkha borok ngakai tiprasa no tiprasa ni thungi tongo otoso sakao ngakai BJP banya alliance do main kop BJP banya alliance tongo neta bai neta ngakai mililaijak neta bai neta ngakai gadalai rasniti thungi tongo archini public rok no ngakai tiprasa ni ajaga no khiklai dirikha bulai tonika walai tonika khakhek lai tonika ngang o jaga o jodino nang leader no sung budri huichini borok budri hui tisawui non leader sanami rok ngakai nang tiprasa ni ngakai tiprasa ni kokno sadi tangile nang tesa jaga kathawi nang ke mili tongnai abar public no ngakai chunghai sawami borok no ngakai walai bulai toni ribai aniti abo ani moteng jaglia ang sarai no saka rajniti hingke ba soi no rajniti khlaisi di ar dofa hingke ba soi no dofa khlaisi di niya ke ba rajniti khlaisi nai niya ke ba ang dofa ni samung ke ba dofa haya ke ba nogo asugui nog ni samung khaisi nai hini tongmani jorabo ang o jaga obono bujikha je gurutto sabonuri dini ama haikok khnamani pore ani ajagani MLA buiboya ani buprangsi ani MLA tongo ani kabangma koligrup tongo ke bo kol khainai keri khoroksa khorokni bade othoso ang Facebook rogobo kisa comment khaika ango jagani nitino hamjaglia alliance ngi thangka alliance mani jorabo alliance nani ngangai tam dorkar banang jati dofani koksanani ngaka alliance ngakai alliance timote tongdi yang sakao ngakai alliance tongo yang bisingo ngakai tiprasa sentiment bai ki sungno walai bulai khetoni ru abo lab gari jakhang ani mote abo no alliance tongo ngakai direct no norok neta si rajniti khaitong pai ngakai sungchini public rok sung direct haibin tamba ara abo ni bisingo te kaisa kok ngakai chini ang darano mantri chini mantri sahib hebben ani byaktigoto ti ang bono boani ar bufayung hisabe ani no thango ani kaham hamia kus khobor nawo ang sabo apon abo ma buji sinai blena ani apon ni anti pramotha ni ang adar ko bora ajago ani kaham hamia si khobor nalia chini o jagawo chini Sanjit ani batija mandol president baw botor jagi tong ye kaka bahai tam khobor kaham nawi tong angka ama hai khino chini o jagaw je tini join phepeni rok bahai no kaham hamia borok bonugui tong je buskang ni salote bonukjak nai tini kabangma borong sa o asuk nin jati dofa au jati dofa bagin tongo ang tasuk sal kintu norok si rajniti khlayu ngakai norok se BJP bai alliance ki tongui tongo ngakai sung sababik tongnai rok ngakai sung direct no kheki tangkha ba hedi bana direct no khleki chakhable ga direct no khlai peke borong nangjagli aba borong yago yafari ro kano chini bipin ani churabai chini central ni GS ar o jagate kaisa kok nai nei kha ang compare khainai nei kha tini baksa borok sauje rang busuk mani phege ani ang 1 taka rang oro san paiya ko rang sanan bagi bo phaiya emon ki o jaga sarai nyo tongo chini mukhyamantri tongo oboni sakang bo mukhyamantri bini chamber tolangi kok saka guruttori main kok ngakai angke chini mukhyamantri chini thasing rajya sabhapati bebe kok saka chini Bipin Debborma chini GS
o jaga bo kok salai ka kabang ma angka o kok salai mani karon tini o jaga ang nai ni kha je sabo apon sabo bor o jaga sijagi thangka tini ani bukha koi tongmani nuk khabar ni ang system chajiya kabang ma joro chin tipra mothani system chaliya sawi ni kha system kri kha je jaga niti kri kha jaga ang bahai ka tongsi nei ba a jaga wa no jotesto personally khobor na kha chini takuk bipin gs nior torjagi tong yai ban khobor na kha chini batija sonjit jotesto thango phayo khobor na chini da bikas mantri tu difan an nok kisi misi go thangai maisa hui thui mukuri thangai phayu nok ang ta dino wa na kha nobar wati ba phai to mani jora nogro da baitni sebjak no mantri tu lokhang du dusma sano ni kiri kha jak abono tinini dino te kaisa kok ngai kabang ma borok tabuk sawo nukjaga no nini tomung nukjaga no ni ano baksa comment kai koru ani tomung hamia ngai nukjak nai ani tomung kam ngai nor borok no jesukban romilar na ni nai borok no romilar di mangalak ebong tini je phaini rok bahanyo borno ke bo phaji ni chungni ni tubiya borok bo compare thika nai kha je ajaga tamo tongsi koyekjon borok je o bini thani commission na hari chawi tong nai aborok simi koyekjon tongsi o baki borok resop ton bukha baileja bukha thileja bukha baileja राजनीति नो फाइना निंगा kai national party no phai sung alliance tong yewi sung direct no राजनीति kai nei a kok no chongino sung tini ojaga joining khai khorok busuk tu fekan khorok busuk khorok nga kai apatot 230 poribar ni bisingo 920 butar tongo ga abono karibo tini ojaga o dabu thasinga asu tong puru call khainai kabang barom tongo dara nungtangi thampuru sung salanglia nung nini kok kanawi sing tipra mo thau phaimani nung si tabu ojaga o kri nga kai tangini logi sung no talangia ni borok ano kok sahor ka ma borok call khike borok no bang nong ni channel ni bisinti kok ko saro norok no bang khibia tambagi nga kai ang norok no tubui phainani musungya ung tongmani hinpano norok phainani musung nga kai norok nanga so kari ka buya tini puile ya pri sedrop siko bus kang ni salo sung step by step samung tang lainai a samung tang thiniwo sini mondol president sini ojaga o sini mantri sini takuk bipin deborma bo gs hinpano jotesto group tori hui ang arte kaisa bjp party o obon nukha tiprasani bisingo group tori mani o party o nuk phaika kuno national party o अब हाइबर no GS party ni GS rimana ngubia je morjada rijak mani tiprasano morjada rijak mani ga aboni bisingo tini kabama kok sanan to tong risano promote thaiga BJP party ni hoite no promote thaijakta ar party ni hoite no tini o party no महाराज राज परिवार no सम्मान लिखा महाराज वीर विक्रम किशोर मानिको नि मुंबई औ जगा वो वीर खुंखला खलाइका उनको ब्रु रिसेटलमेंट नि खलाइका tini hatai kotor o party ni bising tini khlaijar kha ama kabang ma kokno salainan tongo buskang salte salainai samung tanglai samung tanglai te samung bai sungnu jalai kok salainai hambai